Anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀuôn sang, mơnit anai hmâo dua ayŏng adơi gơmơi kiăng yơh lĕ biă kơ bruă kơ ană ƀuôn sang ră anai lĕ tui ta hmư̆ kơ hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing. Hơnai lĕ, biă mă ană ƀuôn sang ñu hŏk ăt yơh, hmâo prăk kơnuk kơna brơi kơ anai. Samơ̆ hơnai lĕ hmâo prăk ană ƀu kơnuk kơna brơi lĕ lu mơnuih rŭng, hiư̆m pă lĕ ih ƀuh hơdră tơlơi anai. Kâo ƀuh anŭn, ngày mùng 2 tháng 9, anai Yuan lĕ năm 2025 anai. Hmâo mơ̆ pô phản ánh, hmâo mơ̆ pô bơni kơ tơlơi prăk ñu brơi, sa čô sa rơtuh anŭn. Ƀiădah anŭn, tơ anai anŭn ñu brơi ký nhận prăk. Truh tơ phòng kăn anŭn lĕ thu lĕ prăk. Hmâo mơ̆, kâo hmâo thông tin. Ƀing sa ƀing dua anŭn. Sa rơtuh prăk anŭn. Hmâo tloh blơi sa ký đeh ŭn ôh. Ƀơi lĕ đeh ŭn, Jrai lĕ đeh bui anŭn. Tơlơi anŭn mang tiếng tăm đôč. Đôč ƀơi kâo anŭn khỏi anai mă. Tơlơi kơnuk kơna snăn ñu ƀuh mơ̆. Tơlơi ñu ngă, bruă ñu điêt ñu ngă. Ƀiădah tơlơi hing ang prŏng snăk. Ñu mă tơlơi hing ang tơlơi anai. Tơlơi tŭ yua mơ̆ mơ̆ ôm sĕ si êlan Hồ Chí Minh đoạn từ phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Mơ̆ng Ea Tiêu truh Ea Ktur anai. Êlan ñu pô dlông ñu 39,6, gần 40 ki-lô-mét, chiều rộng ñu 12 mét. Vốn đầu tư êlâo anŭn 1.500 tỷ, laih anŭn ñu pia đa pô ñu pia anŭn thi công anai dih, nhận prăk anai dih, cuối cùng là phát sinh truh kơ 1.800 tỷ, 300 tỷ là prăk Đắk Lắk, tỉnh Đắk Lắk brơi. Hlăm anŭn ñu pia lĕ thi công gần 1 ki-lô-mét. Ñu lĕ anŭn ngă êlan kơ ƀuôn sang. Ƀiădah mơ̆n bơnik ñu ngă êlan anŭn ñu pia kinh doanh. Hlăm tơlơi doanh. Kinh doanh yơh kơ doanh. Deh dâo, hông ñu rô, blơ̆ mơñam mơdiăng hàng hóa. Mơ̆ tơlơi blah ngă ôh. Tơlơi blah ngă anŭn ñu mơdiăng pơphao kơtuang. Ñu blah ană Đêga. Đêga đĕ dih. Snăn yơh tơlơi ñu ngă điêt sĕt đôč, tơlơi hing ang prŏng snăk. Anŭn kâo tui si kâo anŭn kâo mơ̆ khăp ôh tơlơi ñu ngă anŭn. Msĕ si kâo ƀuh msĕ si dŏ ñu pia chủ tịch Võ Văn Thưởng nao cách anai thŭn năm 2024 anŭn. Ñu nao tơ čar tơ tlâo dih. Ñu nhận mă prăk ñu pia nguồn ODA anŭn. Nguồn ODA anŭn arăng brơi kơ phung hộ nghèo, ñu pia nước, ñu pia mơ̆ phát triển anŭn. Mục đích anŭn čang brơi xóa đói giảm nghèo. Sẽ brơi đầu tư xây dựng ñu pia xóa nhà tạm 134, 135. Ƀơi anŭn kâo lăng anŭn lu ñu du dŭng, ñu lu, ñu dŭng kơdŭng ao ñu lu hĭn. Pơmŭk ñu, hrăt dŏ tơlơi băk đôč 400 triệu, ñu ƀĕ kơ čih đôč 400 triệu. Snăn yơh, mrô anai kâo ƀuh video arăng đăng đĭ dŏ kơ dŏ Tô Lâm anai ñu pia anŭn tước chức quyền, laih anŭn đảng, dŏ đảng anai. Đảng phái anai anŭn. Si Tô Lâm anai. Snăn Tô Lâm ñu lĕ brơi tước quyền jih, tước chức jih. Ih ƀuh mơ̆, phung mă bruă anŭn ñu ngă biă mơ̆, brơi hing ang lu. Pơ ƀuôn sang drei anai msĕ si mơ̆ mơ̆ ñu lĕ ƀu kơ khô ñu lĕ snăn ñu lĕ. Tơdah ta soh, ta akâo tơlơi pap tơ ƀuôn sang. Tơdah ƀuôn sang soh, ƀuôn sang chịu trách nhiệm tơ anŏ tơlơi phiăn. Snăn kâo mĭn kâo ƀuh mơ̆ công bằng ôh. Snăn yơh tơlơi anŭn yơh mơi tuôm đĭ phản ánh kơ tơlơi kơnuk kơna ñu mơ̆ mơ̆ tăp đưr ôh. Snăn yơh, ñu lĕ mơi anŭn msĕ si ñu lĕ anŭn mơnuih ñu lĕ mơnuih ƀu jăk siam ôh. Nhất là kâo ƀuh lĕ Facebook msĕ si ih luôn ƀuôn tam anŭn. Ñu lu ñu tơlơi phản ánh bình luận kơ kâo lĕ kơ ayŏng adơi drei. Ñu lĕ anŭn đăm, ñu lĕ anŭn lŏ mă bruă ngă bĕ, đăm rŭng ôh bruă anŭn. Msĕ si kâo tŏng tăng đĭ lĕ mơ̆. Ñu lĕ anŭn msĕ si anŭn tơlơi kơ hla kơ lĕ vinh quang ñu lĕ. Hla kơ ñu vinh quang. Ƀiădah anŭn tơlơi sự vinh quang anŭn, ñu pia anŭn ih rah kơtăk ƀuôn sang. Ih rah kơtăk ƀuôn sang. Kơ yua rah kơtăk ƀuôn sang đôč. Snăn anŭn drei ƀuh anŭn, laih anŭn ñu pia anŭn Yang Yêhô anai, ñu pia anŭn tơlơi kơ Yêhô ngă anai. Ñu msĕ si ñu pui kơđen čoh ê jâo ñu lĕ. Mơ̆ mơngač ôh. Snăn ñu pia anŭn tơlơi ƀuôn sang drei anai mơ̆ mĭt, mơ̆ ƀu đĭ kơyar ôh, ñu čang ăm či. Tal tlâo ñu laĭ kơ tơlơi ñu, ñu laĭ ƀuôn sang msĕ si anŭn bình phong, tức là bình phong tức là có nghĩa là ñu pô mơ̆ đĭ msĕ si anŭn phong yơh, ñu mgang ñu đôč. Ƀuôn sang, tơlơi gleh tơlơi tơnap ƀuôn sang, ñu pia đối mặt, đối diện. Tơlơi prăk piăng anŭn, ñu được hưởng lợi. Ană kơčô anai hrăm tañ tač ngao. Tơdah mơ̆ rŏh gah mơ̆ tơlơi blah ngă ñu đĭ anŭn tañ ngao. Mơ̆n ñu lĕ Đêga ta ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn tui hlue Mi, ñu lĕ tui hlue Prăng. Tui si ñu lĕ anŭn, theo đế quốc Mỹ ñu lĕ. Ñu lĕ yua kơ Mỹ ñu lĕ yua đế quốc. Snăn drei ƀuh kơnuk kơna cộng sản anai kơ ƀuh anŭn ih đăm hmư̆ ôh tơlơi ñu blŭ blŭ, ih lăng bruă ñu ngă. Ñu ngă kơ ƀuôn sang drei anŭn, anăk Đêga ala drei ñu mơ̆ mă anŏ ñu ƀu, Yuăn pia khu vui chơi giải trí ƀu mơ̆. Kơnơ̆ng anŏ ñu ƀing ñu đôč khu vui chơi giải trí. Thậm chí ƀuôn sang ñu kiăng khăp mơ̆. Ñu pia chế độ cộng sản anai. Hĭn jai drei. Ñu mă lŏn ala drei. Ñu mdjiê kơ djuai ana drei. Tui si kâo snăn kâo. Anŭn kâo čăm blŭ đĭ anai čăm ƀuôn sang drei. Ih lăng bĕ, pơñik tơlơi ñu ngă. Anai hĭn ƀuôn sang drei anai mơ̆ lŏn či bruă ngă hmua ôh yang sang drei. Yua anŭn mĕt wa yang drei ƀuôn sang, ih ƀuh laih kơ abih bang bruă hơdră, sơkai Wơ̆n Thượng, hiăp pơpă jing, tơk hĭ ƀu ñu. Laih dơ̆ng tŏ lăm laih hmâo tŏ mơ̆ng thŭn đưm dih truh anai 80 thŭn laih. 80 thŭn anai ih tĭng lĕ ñu brơi mă ană ƀuôn sang 100 prăk đôč. 100 prăk anŭn lĕ gah anih Tây Bắc drei mă lĕ dơ̆ng mơ̆ dua 50 prăk. Kơ 50.000 đôč, 50.000 ñu lĕ ủng hộ lũ lụt. Ƀu hiư̆m pă lĕ, kơnuk kơna hơdră kơ tơlơi anai. Yua anŭn kơ mơi dŏ anih ta ƀuôn kơbưi anai mơi, mơi lăng tơlơi kâo pơhing anai ƀu djơ̆ găl hăng tơlơi phiăn anăm ƀu ôh. Sa dua lĕ ană ƀuôn sang Đêga ñit ană ƀing mă bruă mă Yuăn anŭn mlŭk mă. Bơni hĭ kơ đảng cộng sản ñu hŏk mơak cộng sản brơi ñu 100 anŭn. Ƀu ñu ta ƀuh ôh, tơlơi đảng cộng sản Việt Nam anŭn dŭm nghìn tỷ ƀơ̆ng prăk lŏn ala Đêga ta anŭn ngă jơlan. Mơ̆ng tơlơi Hà Nội ta truh pơ anih Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, laih dơ̆ng anŭn ih kơtu anŭn. Tơlơi anŭn dŭm nghìn tỷ ƀơi, pơ brơi mă ană ƀuôn sang hmâo mă 10 tỷ, 20 tỷ, ƀu hmâo ôh. Brơi kơnơ̆ng 14 tỷ đôč. Snăn pah mlam săp ƀiă kơ tơlơi laĭ anŭn. Ƀiă prăk ñu tuh. Lu yơh truh tơ dlăng ƀuh. Vài chục tỷ. Nhưng mà lĕ tơngan ƀuôn sang pô 100 đôč. Ñu blơi đeh ŭn đeh bui anŭn. Một ký thịt heo ñu anŭn không mua không nổi. Snăn yơh tơ anai ñu mâo tlâo mta kâo ƀuh, kâo čih đĭ tơ anai. Ñu lĕ ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam. Msĕ si ñu pia anŭn, vinh quang ñu lĕ. Lĕ ñu pia msĕ si sơn màu hrah msĕ si ñu lĕ anŭn. Mơ̆ng ñu mâo hla kơ, mâo lŏn čar kơ čudah ih rah ƀuôn sang ta ƀuôn sang drei. Tal dua ñu pia anŭn sức mạnh, ñu pia anŭn, ñu pia nhân dân là bình phong cứu lấy quyền chức ñu lĕ. Quan chức cộng sản ƀuh mơ̆. Ƀuôn sang drei asan sem anai ñu mơ̆ng ai khua mua. Tal tlâo anŭn msĕ si ñu sức mạnh nhân dân anŭn bình phong ñu lĕ. Msĕ si ánh sáng Hồ Chí Minh ñu lĕ anŭn ánh sáng anŭn mù mịt, mù mù ngă. Ih lăng lă. Yang Yêhô djă bruă mơ̆ng kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam. Đêga ala tăp ngư drei wơ̆t kơ Yuăn ñu pô mơ̆ mă tơlơi. Đĭ kơ čar mơ̆. Yuăn ñu, wơ̆t Yuăn ñu kiăng tŭ ư. Kiăng čai Đêga drei. Snăn yơh mơ̆ng tơ ƀuôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi abih bang bruă mơi dŏ anih ta ƀuôn kơbưi anŭn mơi dŏ mơi rup anai lĕ mơi grăp đĭt mông grăp lĕ mơi hmâo pơdơi ôh. Kơ tơlơi mđung đĭ tơlơi soh sat tơlơi ană ƀuôn sang tơ čŏk hia. Hmâo mơnuih mlŭk mơgu mă bruă kơnuk ñu anŭn bơni kơ đảng. Tui kơ mơi pô lu ană ƀuôn sang ta anŭn tui mơi ƀuh mơni pơnăp ană ƀuôn sang ta. Hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Hlâo dih hơnai lĕ nước Mỹ hơnai lĕ toàn thế giới đã bật đèn xanh. Tui ƀă anih Campuchia ih ƀuh laih, tơlơi kơ ur krao kơ anai mơ̆, 20 hrơi anai laih, ka ƀu jing pih ôh, kơ tơlơi lŏn ala anai. Laih dơ̆ng mơni pơnăp dơ̆ng, Campuchia dơ̆ng mơ̆ kiăng mă lŏn Sài Gòn, yua dah kiaŏ tơkŭt mŏk, đưm rơnŭk hlâo dih, kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh hơdră mơni pơnăp. Yua anŭn mơi dŏ anih anai lĕ mĕt wa, mơi ƀuh lu mta hơdră, samơ̆ lu. Ayŏng adơi mơi mĕt wa, mĕt wa ƀing mă bruă kơnuk Yuăn ñu mưč mač ñu kơ mơi. Tui Y Suan Mlô anai, Y Tuân Bun Dap anai, lu laih dơ̆ng, Sa Rik anai, Rah Liên Hồng Phượng anai, tui ñu ƀuah, ñu mưč mač ñu kơ mơi. Samơ̆ abih bang tơlơi mơi pơhiăp ƀu hmâo soh ôh. Mơi hiăp Yuăn pia nói có sách mách có chứng. Mơi hmâo hiăp xuyên tạc tui hăng ta ih lĕ mơi ôh. Tăp năng ñu lĕ kơ ta lĕ bóp méo, tăp năng ñu lĕ ta xuyên tạc ƀu hmâo ôh ñu lĕ. Tơ anai, Y Luân Bun Dap bình luận kơ kâo tơlơi kơ čih, kâo laĭ tơ ñu laĭ, ñu laĭ tui hlue FULRO ñu laĭ. Djai đôč. Djai đôč ñu laĭ. Anŭn kâo laĭ tui hlue FULRO anŭn, dŏ khăn Đêga, khăn krŏ drei anŭn, mâo tơlơi hơdip mơta. Tui ih lăng kơnuk kơna cộng sản anŭn, ih rai luč, ih lăng mơ̆ lăng či bruă ngă hmua anŭn mơ̆. Tơlơi blŭ ñu đôč. Msĕ si ñu anŭn kŏn tep đôč jăm mơ̆ tê. Ñu blŭ đôč, arăng yua ñu đôč, msĕ si asâo anŭn yua ñu đôč. Anăk ƀăng ngăn anai. Anăk ñu msĕ si Nguyễn Phú Trọng, anăk čŏng đưm hung mă bruă prŏng tê, anăk lăm nước ngoài. Ñu thâo, čĭt ñu, ñu mlŭk mơ̆, ñu kơ thâo sang mơ̆, ñu kơ ƀuh mơ̆. Arăng plư, arăng lợi dụng ñu đôč. Samơ̆ hiư̆m jai Đêga drei. Ƀuôn sang drei msĕ si Đà Lạt lăm, msĕ Y Lương, msĕ si A Trung lu pô, jung tem kăn msĕ Y Thiếp anai dih. Ñu laĭ mơ̆ hrăm hră mơar, ñu ôh, ñu mơ̆ tĭt lŏ ôh, ñu phung mlŭk. Arăng gưt gai ñu, djai djuai ana ñu, hrơi tơ pơ Thái Lan ñu hrơi mơ̆. Gơ̆ dih arăng brơi djai amĭ ama ñu, ñu djai mơ̆, snăn lah, ayŏng adơi ah. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa ih ƀuh laih, tơlơi mơi lĕ tui ayŏng adơi kơmơi, hlăm jing mông laih anai.